Amah ih umpihnak ah lungawi thusim nun in kan khat. Nitin Manna, 2020, November ni 26, tlawngkai ni li. Lungawi thu sim hrimhrim aw. Cat lo in nan lungawi uh. Ziangvek dinhmun khalah lungawi thu sim uh. Cumi cu Khrih Jesuh ah Pathian ih a lo duhsakmi a si. Kuatkhat Thesalon, bung 5, cang 16, cang 18. A caan caan ah lungawi thu sim ding cu netabik ih na tuah duhmi tla a si men thei. Sawmngirhnak na tonmi pawl cu ṭhatlohnak le thinnatnak hlir si in na nunnak thil ziangkim an lo hnaihnawk thluh tla a si thei. Na lungawinak a lo firsak thluh in Pathian khal hmuitin thei nawn lo khawp in a lo buaipi tla a si men thei. Sikhalsehla Pathian hnenah thinlung takin lungawi thu sim theitu sisal dingin na dil ngen a si ahcun amah in a lo pe ding a si. Amah cu cat bang lo ih thangṭhat thei na duhzia na theiter asile na harsat buainak sungin na thluak khuaruahnak sung thluasuah a lo pe ding ih na hmuitinmi cu na thlen thei mei ding. Ziangtin maw? Ziangahtile Pathian cu a thupekmi pawl na tuah thei ding a duhtu a si ih na harsatnak dinhmun sungah na hrangah ṭhatnak ding tumtahnak a neimi pawl a lo theiter ding. Rom bung 8 cang 28. Na harsatnak pawl in leitlun ih na ṭhansomi pawl khulfungter in lo dawnkhan hman hngai sehla, amah in cumi pawl sung ihsin ziangtin na hmuitinmi maksak pawl na tlinsuak thei ding ti a lo khihhmuh ding ih zumnak ah na ṭhanglian ding. Curuangah tuni ah lungawi thu sim thei dingin Pathian hnenah thlacam in dil aw. Na mitkhua zohnak cu na harsat buainak ihsin amai hnenah na her tikah na tontehmi sawmngirhnak pawl cun an lo ciah neh thei nawn lo ding. Amah in nehnak a lo pe zia tla na hmuh thei cih hngal ding. Bawipa, na hnenah lungawi thu ka sim. Na thluasuahnak le ṭhatnak ka parah na langter. Curuangah cat bang loin ka lo thangṭhat ding. Amen.